Dobro večer in lepo pozdravljeni na že 11. večeru filmske glasbe. Tudi za današnji koncert imamo pripravljen pester program filmske glasbe iz 11 filmskih uspešnic. Za izvedbo bodo najprej poskrbeli domačini in tudi hkrati edini izvajalci, ki se lahko pohvalijo z nastopanjem vseh 11 let. Godba Medvode. Nocojšnji gostje prihajajo s Koroške. Gre za orkester, ki bo čez 2 leti praznoval 120-letnico delovanja. Pihalni orkester Rudnika Mežica. Z nami pa je nocoj tudi pevka, ki je na večerih filmske glasbe že večkrat sodelovala. Nocoj bo zapela 3 skladbe. Z nami je Andreja Sonc. Začenja pa Godba Medvode. Prosim, da programske liste malo obrnete, ne da nam jo je zagodel tiskarski škrat, ampak cela dežela tiskarskih škratov. Torej najprej glasba iz filma La La Land oziroma Dežela La La. Film je bil leta 2017 nominiran kar za 14 Oskarjev, osvojil je 6 Oskarjev in to je najbolj prestižnih filmskih nagrad, seveda, med drugim za najboljšo filmsko glasbo, pesem iz filma seveda City of Stars, Oskarja za režijo in najboljšo glavno igralko Emmo Stone. Nocoj torej v izvedbi Godbe Medvode, ki bo na večerih filmske glasbe prvič dirigiral novi dirigent Godbe Medvode, Damjan Medvešek. Prosim.
Tudi naslednje 3 glasbene točke imajo veliko opravka z Oskarji. Pesem iz filma Kralja Mamba Beautiful Maria of My Soul je bila leta 1993 nominirana za Oskarja. Glavni vlogi bratov glasbenikov pa sta odlično odigrala Antonio Banderas in Armando Sante. Naslednja je pesem Shallow iz filma Zvezda je rojena, kjer sta glavni vlogi odigrala Lady Gaga in Bradley Cooper. Film je bil nominiran za 8 Oskarjev, dobil pa je enega in to seveda za najboljšo pesem Shallow. In še tretji film, ki je tudi, kar se glasbe tiče, pustil pečat na Oskarjih in sicer že davnega leta 1939. To je musical Čarovnik iz Oza. Nominiran za 6 Oskarjev, prejel pa je 2. Za najboljšo glasbo in za najboljšo pesem v filmu Over the Rainbow. Vse to boste slišali v izvedbi Godbe Medvode in dirigenta Damjana Medveška. Something, girl. Are you happy in this modern world? Or do you need more? Is there something else you're searching for? I'm falling. In all the good times I find myself longing for a change. In all the bad times I fear myself. Tell me something, boy. I to try to fill that void. Or do you need more? Ain't it hard, keep it so hardcore. I'm falling. In all the good times I find myself longing for change. In the bad times I fear myself. I'm on the deep end, watches are diving. I never
far from the shallow now. In the shallow, in the shallow, la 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 la. In the shallow, we're far from the shallow now. In the shallow, in the shallow, la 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 la. In the shallow, we're far from the shallow now.
En najbolj odmevnih filmov lanskega leta in za ljubitelje glasbe legendarnih Queenov nekaj, kar niso smeli spregledati v kinih. Je film Bohemian Rhapsody. Govori o začetkih, vzponu in vrhuncu ena najbolj znanih in uspešnih rockovskih skupin vseh časov, s posebnim poudarkom na življenju legendarnega Freddija Mercuryja. Nocoj boste lahko slišali balado iz tega filma Too Much Love Will Kill You v izvedbi Andreje Sonc in ponosen sem na klavirju moje mami Janja Galičič. I'm just the pieces of the man I used to be. Too many bitter tears are raining down on me. I'm far away from home. I've been facing this alone for much too long. I feel like no one ever told the truth to me about growing up and what a struggle it would be. In my tangled state of mind, I've been looking back to find where I went wrong. Too much love will kill you if you can't make up your mind. Torn between a lover and the love you leave behind. You're headed for disaster, 'cause you never read the signs.
just a shadow of the man I used to be. And it seems like there's no way out this for me. I used to bring you sunshine, now all I ever do is bring you down. Who would it be if you were standing in my shoes? Can't you see that it's impossible to choose? No, there's no making sense of it. Everywhere I bound, I'm bound to lose. Too much love will kill you, just as sure as not at all. It's drained the power that's in you, make you plead and scream and crawl. And the pain will make you crazy, you're the victim of a crime. Too much love will kill you every time. Too much love will kill you if you make your life a lie. Yeah, too much love will kill you, and you won't understand why. You give your life, you serve your soul, but here it comes again. Too much love will kill you. In the end.
Nocojšnji gostje prihajajo z Koroške. Njihovi začetki segajo v leto 1901, kar pomeni, da bodo čez 2 leti praznovali 120-letnico obstoja in delovanja. En aplavz, prosim. Ko sem jih lani obiskal na božičnem koncertu v Mežici, je bilo krasno videti to mladostno energijo, številčnost, predvsem pa željo po glasbi, in danes, ko so tukaj, s tem tudi premagujemo marsikomu take dolge razdalje, vsaj po kilometrih, in nas danes povezuje glasba. To so pihalni orkester Rudnika Mežica in dirigent Dušan Štrikar. Kar ste že videli in slišali, seveda, je bila glasba iz filma Exodus, znamenitega skladatelja Ernesta Golda, ki je zanjo leta 1961 dobil tudi Oskarja. Nadaljujemo pa z glasbo iz ene najpopularnejših animiranih uspešnic zadnjih let, sploh če vprašam starše deklic, in katerega nadaljevanje pričakujemo v kinih prihodnje leto. Gre seveda za Frozen oziroma Ledeno kraljestvo, dobitnika 2 Oskarjev leta 2014 za najboljši animirani film in pesem Let It Go. Sledila bo glasba iz muzikla Zgodba zahodne strani, leta 1961 nominiranega za 11 Oskarjev, kar 10 pa jih je na koncu osvojil. Med drugim za najboljši film, režijo, stransko moško in žensko vlogo in seveda za najboljšo glasbo. Naj kot zanimivost povem, da bo film v letu 2020 dobil remake oziroma predelavo, ki jo snema en najbolj znanih svetovnih režiserjev, Steven Spielberg, ki je med drugim režiral Schindlerjev seznam, Indiana Jonesa, E.T. vesoljčka in še ostale mnoge uspešnice. Vse to bomo sedaj le slišali v izvedbi pihalnega orkestra Rudnika Mežica in dirigenta Dušana Štrikarja.
Leta 1983 verjetno ni bilo gospodinje, ki ne bi vzdihovala v pogledu na mladega duhovnika. Upodobil ga je Richard Chamberlain v uspešnici Pesem ptic trnovk, TV uspešnici. Poleg prepovedanega ljubezenskega razmerja, ki številnih gledalcev serije ni premaknil izpred TV ekrana, je mnogim v spominu in ušesih ostala tudi glavna glasbena tema serije, na katero vas bomo seveda spomnili nocoj. Naslednjega filma pa se vsaj Oskarji niso dotaknili, kar pa še ne pomeni, da ni postal filmska uspešnica in marsikoga pripravi do tega, da si skladbo New York, New York, če že ne prepeva, ampak vsaj takoj prepozna. V filmu New York, New York sta igrala zvezdi svetovnega formata tistega časa, Liza Minnelli in Robert De Niro. Nocoj boste lahko slišali pesem, ki jo recimo marsikdo neločljivo povezuje tudi s Frankom Sinatro. Torej, oboje nam bo zaigral pihalni orkester Rudnika Mežica in dirigent Dušan Štrikar. Start spreading the news. I'm leaving today. I wanna be a part of it. New York, New York. These vagabond shoes are longing to stray right through the very heart of it. New York, New York.
In sedaj še zadnja skladba nocojšnjega večera, zagotovo si zasluži, da jo napovemo posebej. Gre za pesem Prisluhni školjki iz enega najlepših slovenskih mladinskih filmov Poletje v školjki. Skladbo je napisal Jani Golob, ki je posebej za pihalni orkester Rudnika Mežica napisal tudi priredbo. Nepozabno dogajanje ob slovenski obali in ljubezenska zgodba med Mileno in Tomažem pa sta vsem ostala v lepem spominu, nepozabna pa je tudi tale pesem. Pihalni orkester Rudnika Mežica in Dušan Štrikar.